Imaynalla llaqtamasis watejmanta kaypi karishani. Allin p'unchay kachun qankunapaq. Hola gente de YouTube, ¿cómo están? Yo estoy aquí otra vez. Que tengan un buen día. Vamos a reaccionar a Kaypi Rap, Juntucha de Rap Oficial. Es un rap en quechua del Kaypi Rap. Es una página que está en quechua del Kaypi Rap. Les voy a dejar, si quieren visitar, su link en la caja de comentarios. Esto lo he escuchado en TikTok y me ha parecido muy, muy bueno porque son gente, o sea, gente joven que está empezando con el rap, pero en quechua. Es algo quizás para mí nuevo, porque no lo había escuchado antes. Si alguien sabe más de este grupo, me gustaría también saber más para luego ir reaccionando más sobre ellos, para que la gente joven también sea consciente de que también se puede hacer música de rap en quechua y aprender de ellos. Llaqtamasis kay kanalpi ya nin kaypi rap kayta reaccionasun kaykuna kanku jóvenes takinqanku quechuapi. Mana noqa yachaqchu kani rap kasqanta quechuapi, pero kunan rikhurisun imaynatachus takinqanku. Kay jovenespaj al menos kusiycha kanqa kay porque mana noqa uyariqchu kani rapta quechuapi y recién kay TikTok chay aplicación chaypi rikhurin, chayraykus kay directo hamuni qhawarinaypaj a ver imatachus takinqanku. Qhawarina kunan, ya. A ver, pantallata hatunyachisun. Playta qorisun. Eso. Rap. Oy, maynalla bochi, maynalla kashanki. Walilla, walilla. Matas washanki, maytasinki. Ah, mira, lo bueno está traducido en español para todos aquellos que no entienden bien el quechua. Y mira, yo también voy a empezar ya a aprender mejor de ellos porque yo ya me estaba olvidando del quechua. Llaqtamaysi qhawarisankichis sumaqta parlarisanku, ¿eh? Imaynalla nirisanku, ay, allin kusiypacha. A ver, qhawarisunchis. Kaypi rap estudioman rishani, ah. Hakwa, gapitu wayasunchis. Haku, haku, haku. Hola. Maypi kashanki, Gambito. Wasipi wishch'usqa kashani. Wasiykiman hamushayku. Hamuychis, ah. Qayta, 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 qayta. Boliviamanta tukuy runa qalluspa, kaypi chayamun culturanchikta apamuspa, mana p'enqakuspa, quechuanchiswan hamushayku runanchiswan kuska. Boliviamanta tukuy runa qalluspa, kaypi chayamun culturanchikta apamuspa, mana p'enqakuspa, quechuanchiswan hamushayku runanchiswan kuska. Pachi, kuray mamay. Ama p'enqakuychu, amapuni p'enqakunachu tiyan qhichwa parlayninchismanta. Sumaq pacha karisan kay tusurinapaq hina, ¿eh? A ver, qhawarina, qhawarina. Culturanchismanta, mana p'enqakuspa, huch'uymanta pacha, hinallatapis kaypi takishani, tukuy Bolivia ñañasniwan hamushani, Guarani, Aymara, quechua ñuqa kani, uyariway pacha mama waqayta mana munani. Ama llakikuchu pacha mama, wawasniyki walilla kashanku. Ama llakikuchu pacha mama, wawasniyki sinchi runas kanku. Ama llakikuchu pacha. Cosa pacha y sumaq chay takirinku, kusaq pacha chay jóvenes takirisanku. Allin allin p'unchay kachun paykunapaq, allin allin richun kay takiyniykuwan, takiyninwan paykunaqta. Sumaq kusisqa kashani nuqa kunan día. Qhawarisun, a ver, gente de YouTube, yo no sabía que existía rap en quechua. Mira, para aquellos que quieran meterse en el mundo del rap, pero quechua, ahí tienen, les voy a dejar el link en la caja de comentarios para que ustedes también puedan un poquito Escucha de la música rap en quechua y mira, y está subtitulado el video para que puedan entender más que todo. Así ya, y yo también voy a empezar a aprender mejor el quechua también. Me estaba olvidando y mira, voy a recordar. Ahora vamos a seguir viendo el rap en quechua y madre mía, a ver. Bolivia manta tukuy runa kaypi chayamun culturanchikta apamuspa mana p'enqakuspa qhichwachiswan hamushayku runanchiswan kuska. Bolivia manta tukuy runa kaypi chayamun culturanchikta apamuspa mana p'enqakuspa qhichwachiswan hamushayku runanchiswan kuska. Y de Bolivia para el mundo con un mensaje tan profundo, haciendo que este coro mueva mente segundo a segundo, entiéndelo. Es tiempo de crecer, llega el nuevo amanecer, el miedo tienes que perder para poder poner en marcha el curso o el ¡Wow! Súper, súper, súper. Y las vistas de ahí, del pueblo donde han grabado, la gente muy natural, que exploten todo lo que tienen con los paisajes de Bolivia. Tienen muchos paisajes para hacer vídeos virales. Y yo estoy para aquí, si ustedes quieren, para apoyarles. Espero que sigan adelante. Y la gente también que les apoye. Es un nuevo comienzo para aquellas personas que estaban oprimidas porque pensaban que el quechua era un lenguaje que no iba a salir adelante. Pero miren, ahí tienen, ahí les han dado. Venga, vamos. Camino a la avalancha, incluso intruso de los pensamientos. Abran su mente y sabrán lo que siento. No llores, Pacha, que tus hijos estamos creciendo. Que por codicia y egoísmo. Ah, chay mensaje uyarishinkichis. Llaqtamasis ama umaykichista isk'aychischu ni kicharinaykichis tiyan ñawpaqman rinanchispa. Kusisqa kasani, qankunapis kusisqa kusikuychis kay hina kay takiyta sumaq takirisanku. A ver, sigue uyarisun. El hombre te está destruyendo, dime que miento. Es tiempo ahora que florezcan nuevos sentimientos. Respeta la vida tuya y mía. No dejes que problemas ensucien hoy tu día. Astros ahora me guían, en mis oídos melodías, manantiales, animales con los cuales en los mundos espirituales miro claro y digo, me siento junto contigo. Entiendo, aprendo que todo tiene un mismo camino. Bolivia manta tukuy runa kayuspa kaypi chayamun culturanchikta apamuspa mana p'enqakuspa qhichwachiswan hamushayku runanchiswan kuska. Bolivia manta tukuy runa kayuspa kaypi Ay, jóvenes, ama p'enqakuychichu, mana p'enqakunichu, amapuni p'enqakuychichu. Ñawpaqman thaskisunchik qhichwa parlayninchiswan. Noqa kusisqa kasani. Qankunapis llaqtamas kusikuychis. Kay rap, Kaypi rap nin. Aquí el rap. Quechua rap oficial. Kusisqa kani. Kay jóvenes concienciayuqña kunan kanku. Qhichwa parlayninchista sumaq ñawpaqman apananku tiyan. Pichus gustaqpis apachun ñawpaqman. Amapuni qhipaman rinanchischu tiyan. Qhawarisun videota. Desde el corazón de América Latina voy tirando líneas que dilatan las pupilas. Militares rompan filas, mano deja el uniforme de Adidas. Esta es mi raíz, digan lo que digan y que dos verán que adopten fuerte. Desde la ciudad que habla, sinchis runas habla. Charcas, ciudad de los cuatro nombres. Hoy les traigo mi cultura y tradiciones. Canciones que reflejan emociones, situaciones que provocan reacciones, manifestaciones. Ñawpata rap solamente inglés y español karkankunan manaña ñañasniy qhawariychis sumaqta sumaqta jóvenes ninchis qhichwa parlayninchista parlarisanku. Kusisqa kani, kusisqa, kusisqa. Qankunapis kusikuychis jóvenes. Rikumusunkichis chayqa kay manaña p'enqakunaykichis tiyan, ñawpaqman rinaykichis tiyan. Pensamientos niykichis sumaq ch'uwa kanan tiyan ñawpaqman chaskinaykichispaq, amapuni wist'uyaykichikchu. Ay, kusisqa kani, qhawarina, qhawarina. Cultura checa en banda ancha, mi juego se trata en cancha. Llegamos fuertes como una avalancha. Soy Ay, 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 lo que les está doliendo a la gente que decía que quechua no es una lengua, ahí lo tienen. Ay, llaqtamasis kusikuna, hawari joveninchis, ñapis kicharinku masninkuta, ch'uwasqakunan ñawpaqman thaskanqanku. A ver, qhawasun imapichus tukukunqa chayta. Ya, filmamos. Chay filmanku chayta ima imapichus filmanku chay imaynatachus ruwarqanku chaytapis, ¿sí? Sapa uj mapuni, a ver, editanku, ¿eh? Pero manan por primera vez noqa hina fallanku, mas sumaqtachu ruwan noqapis fallani, tukuy humanos kanchis fallanchis. Paykuna pero profesionalesña mana noqa hinachu no, noqa recién qallarishani kay kay YouTubepi. A ver imaynachus ñawpaqman thaskirisaq noqapis kay qhechua parlayninchiswan. Gente de YouTube han visto el rap en quechua, espero que les guste. Voy a dejar el link de este canal que dice Kaipi Rap, para que ustedes también disfruten de su música, puedan comentar, apoyarles. Si mi comunidad sería todo grande, ya iríamos casi, en mi pensamiento mío es apoyar a toda la gente que está empezando con la música, ya sea en quechua, en castellano, de cualquier género. Eso es lo importante, apoyarles a nuestra gente, a la idea que tiene, al menos en la canción, tienen bien claro que tienen que el quechua es algo valioso. Entonces vamos a seguir adelante con este canal, con aquellos que quieran asumirse a este canal, suscríbanse, comenten, den like, compartan y así vamos a ir creciendo. Yo voy a achicar la pantalla porque ya vamos a ir a dejarles, a dejarle un comentario y suscribirme al Kaipi Rap para que también sea uno de sus suscriptores y puedan crecer más, porque tienen 942 suscriptores. Tenemos que espero que vuelva a subir de suscriptores cuando vuelva a reaccionar a otro de sus temas. Espero yo también ya haber tenido suscriptores para que podamos apoyar y así sucesivamente para que ellos también crezcan y puedan generar economía y puedan hacer mejores canciones, mejores vídeos, a pesar que Bolivia está lleno de paisajes donde ellos pueden lucirse espectacularmente. No es necesario tener un, no sé, unos edificios o un cuerpo de baile, no, no, no. Bolivia es inmenso y tiene hermosos paisajes para hacer vídeos. Y lo que vamos a hacer es comentarle algún comentario, no sé, ¿qué le podemos decir? Que son unos grandes, que es, no sé, a ver, vamos a poner. Alguien suma taki, ki, taki, ni, ni, ki, taki, ni, kichis. Saludos desde España. Ya está. Y ya está. Kunan copiasan noqa copiasaq linkninta kay caja comentariospi saqesaq pichus qhawaq muna canalninman suscribikuychis tukuy ima apoyanaykichis tiyan wiñanankupaq paykunapis. Gente de YouTube, nos hemos suscrito a su canal, hemos comentado, espero que ustedes también vayan y vean el canal, se suscriban, me voy a dejar el link de este canal, y también aquellos que ya saben de Kaipi Rap, Por favor, comenten, digan lo que les gusta, no sé, para que yo también vaya enterándome de qué, del grupo de quienes forman, todo eso, para que la gente también se vaya interesando más del Kaypi Rap, del rap en quechua, y así podamos también apoyar a este grupo, o sea, a estos jóvenes que están empezando en el mundo de la música. Sin más que decirles, yo me voy a despedir. Hasta mañana. Voy a hacer otra reacción. No sé, voy a ver si me encuentro algo o voy a reaccionar a un cantante de Bolivia que ya tenga trayectoria larga o antigua. Y no sé, hasta otro día. Llaqtamas kaypi tukukun kay video waj diakama q'aya waj videota wicharichimus kay YouTubepi kay caja comentarios saqesqa kay canalpata linkninta chayman suscribikamuychis qhawarimuychis chay canalta comentarimuychis chaypi yanapaychis wiñanankupaq ama saqeychiychu sapitata paykunapis wiñachunku sumaq kasan al menos chay takiynin sumaq pacha mensajeyuq pacha sumaq ñawpaqman risunchis qhichwa parlayninchiswan. Entonces waj diakama.